Lo siento, me salí. No quiero repetir más. ¿Es en serio? ¿Es en serio? ¿Es en serio? ¿Es en serio? ¿Pagué tanto por estos slimes? Y mira lo que tienen. O sea, mira lo que tienen. Mira lo que tienen. Mira. Mira, esta cosa está muy buena. Esta cosa estaba re buena, está re buena. A 25 ya paro este video. Allá que lo paro, lo voy a guardar y el último que me queda es el más duro. El que tiene pelos. También no termino casi. Ok, no vieron los otros slimes, ¿cierto? Lo vamos a abrir en la segunda temporada. O sea, en esta temporada vamos a abrir todos los slimes y después les voy a mostrar mi plasticina en la segunda temporada. ¿Ok? Este es el envase del otro. No me digan que no, pero me tocó el peor slime que tenía que ocupar. Sí o sí, porque sabía que les iba a gustar el slime Cretolo. ¡Qué asco! ¡Qué asco! Tengo que subir videos a lo loco porque recién llevo 2 videos activos. O sea, se pueden abrir 2 videos. Por lo tanto, creo que este será mi tercer video. Lo voy a subir. Chicos, no digan nada de mi piso. No tengo segundo piso. Pues no me abusen que no tenga segundo piso, pero... Sí, porque soy un güey. Hago todo mal. Este me va a doler, estoy seguro. Estoy seguro que no he abierto casi nunca en mis directos. Mis directos survival. O sea, que yo no tengo Minecraft. Pero lo que tengo sí es... A ver, ¿cómo estaba? Así era. Listo. A lo canalla. Lo siento, pero... Ya me tuve que vacunar. Lo conozcamos un poco más. ¿Cómo estamos? Si estamos bien o mal. Porque sí. ¿Por qué voy a decir que estamos mal? Una temporada más tarde. Una temporada. Nos falta el último slime. Y el último lo vamos a dejar para una temporada más. Ojalá no termine rápido el temporizador. Listo. Ojalá no termine. Chicos, díganme si van a terminar los minutos. Porque yo creo que me falta muy poquito para que terminen los minutos. O sea, que van a terminar en 50 minutos. Ya lo vamos a guardar para la segunda temporada. Creo que nos van a hacer por un directo de otra cosa. Pero bueno, pero si grabo tanto, ¿quién se me va a descargar el celular? El motherfucking celular. Creo que sí, porque está grabando. Estoy seguro que puedo grabar con esto. Listo, ya terminamos. Chao. Espero que tengan un buen día. Para todo, gente.